Lang sot làm thế cho bách lang to nó là port bằng năng lực phản port bị con cho lo Moben penang alam arjulong lo asi unification alam wang lo pulo dang te nili ke batahini le ke phudunta batahini ke phudunta suhi ke mari dun ceng ceng abang lo nili ke thandak mu unification nang pu cetok gun bang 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 asi ap ke ceng si a unification ke do ke 2009 nani kan Difu Government College auditorium lo haladak ke nili tum chingwai alu je rothom pen hula so rothom ete ase rothom pen abang ke laichan ingleng phanasi president ke ta ke pek populo working president bang ke sarthekram saphan pek populo aka secretary bang ke stelening tie pha ki pi populo hula so ad hoc committee ke seng popuhut amat wang pu det pen amat thon son bang ke non arju ai po alang li ke phudun de lo setame alang li bang arju ai nang kok po arju nang kok po lai chana bang ke wang vedal un an le hang da wang vedal lo phi ke a phone da switch off check lo la wang vedal lo mat khola da ma se kiplut ke pang cheng lo amat kiplut ke pang cheng amat chance long lo amat konane pen konane bang ke nang tong sa lo pachakak phun lo amat nili me tha mata phudun set lo khola so dan nili pulo nili arpunang ne ke chingrum vek ji pulo chingrum nam and I will be the first one to sign on that bond second time chingrum nang pu tame la son lo dak la luru langso rangsina sapo auditorium lo hala bangso hut tame suhi mari nangi pulo I am ready non da suhi mari lo pulo suhi lo final decision ani ke laso ni ke chingrum po pu ba ke nangli tung ma group bang se ako bang tu tedal lo am asi mana bludut titik lo alam bang ke kece jong pali la so ke thomson na phudun tedal lo la se alang li phan ke koidam pu alam li muthe alang li bang la so group long dudun ko masi punang kok la si phudun kok yo nona bang ke la pulo jong si history alam chi phudam chi pulong te il tum mughal ban chang tu denang la tum building hem ki mi pik pik ke mughal tum le dak na parul thule na karbiang lo ake me phan ma thaji pulong te history ching thum dam nang nelu ake me phan pulong te aprang phan sima tha dam nang ji non present phan sima tha dam nai la bangke la halo unification halo ni li pudam ji bangke hini alam bang la pu halo jongsi nili phan na pu nang li responsibility kupilo pulo dang te nili bangke hola suhut ki ningje koson ma lason thosi ningje lepo unification ke wanglo pulo tangte aprang si alam bangke nili matsi suhita na mari dunji suhi mari evpen le che tongning ta evpen si che tokji je unification na kroi dun lo lapen arputa nang nei nili methang maka arputang nei lagile nang li yang dodun nang le dodun jodo da nang ho action group ho char dam lok ni char budam bo volunteers lo only simple volunteers arpunang ne lo lasi api ap kedam tang alam lagi cipuri bulote non gontai sia program lo ke jurun e lagi dak ciklo jon chingwai data lagi jurun e lasi akeme mathaji bulong te karbia khai bhan ni ke appeal si kuriji kado a group atum bhandame ni ke appeal si kurigang tum just appeal from my side appeal nili tum methang organization head atum bhandame kaikke tame labang so alam thesi puwer je ke wangji phan khe phan longria phan akeme matha ben keng kam ke chijor bang ke kenang sot la pen non ke apor veklo kali pulong te non ke wangji apor hot bang ke karbi khai tum ke sung pikhlak lasi non bang ke chingrum nang pu nili sigi pulo mirjeng cross sigi pulo vice president ke sing lo pholo choro lo nang le ka ching rum aphan ning ke hang